Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hürmetli vatandaşlar, sayğılı cemaat-ı müslimin. Epimizge malüm, bu 18 may 18 may künü epimizge bir keder künüdir. Elbette, böyle yara asır boyunca kelip ketken yaradır. Epimizge malüm, bizler içün kim duşmandır ve o duşmannen nasıl savaşacağız epimizge belli. Birinciden, elbette, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem aytqan sözlerine, eki şey qaldıram size diye, Qurannen ve menim sünnetim diye, bu yolnen kitseñiz, qurtulış yolğa irişirsiñiz diye bizge buyurdı. Onıñ içün bizler de inşallah bu vasiyetni kütip de ve adaletli olıp, İnşallah, Vetanımıza qaytıp, adaletli olıp ve güzel qırımtatar, musulman nesilleri östürmek Alla bizge epimizge nasip etsin, yardım etsin.